Luka ginwang online lamang hku nna, Karai Kasang a mungga hpe e tsawra hkungga ai Luka ginwang kata na kanu kawa ni hte rau sha n-gun jawm la lu na re ai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum ai law, yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. Hpyi mu, shaloi lu la na, ngu ai ga baw npu e anhte Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe e jawm hkam la sa wa ga. Hpyi mu, nga ai gaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 7, kaji 7 hta e, Madu Yesu Hkristu tsun ai mungga rai nga ai, hpa majaw hpyi shangun a ta? Lu la shangun mayu ai majaw rai nga ai. 1 Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 16, 17 hta anhte mada yu ai shaloi mung, kasa Pawlu hku nna, Htesaloni hpung masha ni hpe e, lu la shangun mayu ai lam, tutnawng e a kabu gara nga mu. Kabu gara lam lu la na matu gaw, n sim n sa akyu hpyi nga mu. Lam shagu hta e shakawn kungdawn mu nga mu, nga ai re. Hpyi mu, lu la na ra ai, ngu ai ga baw npu hta e, shawng ningnan langai hku nna, akyu hpyi na sharin ya ai Madu Yesu, ngu ai ga baw npu hta e, anhte jawm n-gun la sa wa ga. Akyu hpyi na sharin ya ai Madu Yesu, akyu hpyi ai, ngu ai shaloi, anhte ma ni hpe e akyu hpyi chye na matu, mahkawn hku nna mung anhte sharin ya ai. Akyu hpyi ai ten gaw grai hte matut ai, myit masin bawnu hte hkumhkrang yawng lawm ai, wawle de hkum yu, hkum myit hkum wawm lu, Madu Yesu hta sha maju jung let kyu hpyi ga, nga. Ndai ma ni, shana shagu kyu hpyi yang e ma ni gaw, ndai mahkawn hkawn hkawn re, ndai mahkawn hpe bai myit dat yu re, ga si ga hkum ni hpe e, bai myit yu shaloi grai lachyum rawng ai lam hpe e, mu lu ai hku re. Akyu hpyi na sharin ya ai Madu Yesu, Madu Yesu sharin ya ai mungga ni hpe anhte atsawm sha maju jung nna myit yu let e n-gun la sa wa ga. Shawng ningnan Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, kaji 6 hta e, nang mahtang akyu hpyi n nga yang gaw, na a kata gawk de shang nna, chyinghka hpe la da nhtawm, n dan n leng ai shara e, na Nwa hpe hpyi u, n dan n leng ai shara hpe mu lu ai na a Nwa gaw, nang hpe bai htang na rin dai, nga nna, ndai gaw e Madu Yesu Hkristu sharin ya ai hpe e mu lu ai hku re. Bai nna, Mahte daw kaba 6 kaji 7 hta e bai rai sa i nga shaloi gaw, nanhte akyu hpyi nga myit yang, tara maigan na ni zawn, ga bai kahtap htap hkum rai nga myit. Kaning rai nme law, ga galu galang tsun nga ma ai majaw, shanhte hpe madat mara la ya na ra ai, nga nna shanhte myit nawn ma ai. Nanhte garai n hpyi lu yang pyi, nanhte ra ai hku, ra ai hku hpe nanhte a Kawa Karai Kasang chye ya nga ai, nga nna anhte mu lu ai hku re. Dai majaw gaw, ya ndai daw de hpe anhte mada yu ai shaloi gaw, garai n hpyi lu yang pyi, nanhte ra ai hku hpe nanhte a Kawa Karai Kasang chye ya nga ai majaw, shanhte hte hkum bung nga ai hku re. Bai nna, ning ngu hpyi nga mu, nga nna mung, anhte galoi mung hpyi nga ai Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga hpe e, daw kaji 15 du hkra anhte mu lu ai re. Dai Madu sharin ya ai akyu hpyi ga hta e, shawng daw e, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shagrau sha-a ai lam anhte mu lu ai. Daw kaji 11 hta, anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi, nga ai, ndai kyu hpyi ga, Yesu sharin ya kyu hpyi ga, daw kaji 11 kaw na ndai hpe mung anhte grai myit yu na lam nga ai hku re. Dai ni na ten, grai myit tsang nga ga ai ten, kun rai manu ni gaw lani hte lani rawt she rawt jat, gumhpraw tam na gaw yak, re ten hta e, Madu Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga daw kaji 11 hpe adum sha bai myit dum ra na ga ai. Myen Chyum laika hta gaw, အသက်မွေးလောက်သော အစာကို ကျွန်ုပ်တို့အား ယနေ့ ပေးသနားတော်မူပါ၊ nga ai. Jinghpaw Chyum laika hta, anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw rit, nga ai. Shani shagu na anhte asak hkrung lam hta e, ra nga ai lusha ni, ra nga lam ni hpe nang ngai atsam shapraw nna she lu la ai, ngu nna madaw myit nga ga ni? I, ngai galaw na she ngai lu sha ai, ngu madaw anhte myit nga ga ni? Ning rai nna, ngai galaw nna ngai lu sha ai, ngu ai aten ahkying hta bai myit dum dat na lam gaw, anhte hta ra ai lusha hpe e jaw ya ai wa nga ai a majaw, anhte lu la nga ai, ngu hpe bai myit dum dat na lam grai ahkyak ai hku re. Anhte hpe e asak jaw ya ai asak Madu gaw, shi a kashu kasha ni hkrung nga lu na matu, shani shagu hta anhte hta ra nga ai lusha jaw nga ai hpe e myit dum nna, chyeju shakawn let, anhte mung shani shagu galaw ra ai yi ngam, mai kaja ai amu magam hta e shakut nga ga. Dai ni Satan a sharu shayak ai lam ni, myit ru myit tsang, myit hkyi ba shangun ai lam ni anhte a grup yin gaw law la nga ai re. Akyu hpyi na sharin ya ai Madu a ga ni hpe anhte malap mali rai kau rai nna, akyu grai hpyi ra nga aten ahkying, kyu hpyi ai ngu gaw, Karai Kasang hte kanawn mazum ai, Karai Kasang hte matut mahkai taw nga ai aten ahkying re ai. Satan a agung alau ni hpe e dang manga kau lu na matu, Karai Kasang hte anhte aten la ai, aten la ra ai aten, myit masin bawnu hkumhkrang mahkra, Yesu hta maju jung nna anhte Karai Kasang hte mahku mara matut mahkai na aten ahkying re ai. Rai timung, ndai zawn re aten ahkying, Karai Kasang hte matut mahkai na aten ahkying hpe n lu la shangun ai lam law law anhte a makau grup yin gaw law la nga ai re. Ga shadawn tsun ga nga jang, ya anhte Mandalay gaw grai kahtet ai, shana mung n lu yup ai, shani mung kahtet ai, kahtet dik ai, kahtet dik ai. Karai Kasang hte matut mahkai na akyu hpyi la na matu, kyu hpyi lakying sa na matu, grai myit hkyi lit li ai. Shana yup tung yup hka du hkra n lu yup ai, jahpawt daw de she lu yup wa ten hta, manap dawn hpre kyu hpyi sa na ning ra mat wa sai. Ning rai na anhte hpe sharu shayak shangun ai, wuhpung wuhpawng hte re, kyu hpyi sa lam ni hta, anhte shanglawm na matu grai hkrat sum mat wa shangun ai zawn, tinang dinghkrai nta kaw e akyu hpyi na matu mung, anhte grai rai nna, anhte hpe e sharu shayak ai, Satan a agung alau gaw anhte grup yin gaw law la nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hte grai rai nna, matut mahkai nna, akyu hpyi ra ai. Anhte gasat ra lam ni law law nga ai. Karai Kasang hte rau gasat yang sha, awng dang sa wa na, Karai Kasang hte aten la yang sha, anhte tawt lai lu na, lawt sa wa ra lu na, ndai lam ni hta e, anhte hpe grai sharu shayak ai lam law law rai nga ai re. Ning re ten hta, anhte myit dum na lam, shi hpan da ai shinggyim masha ni hta e hpa baw ra nga ai gaw, Madu shi chye nga ai, ngu hpe anhte myit dum na lam nga ai. Anhte a hkumhkrang hta ra ai, lu na, sha na, bu na, hpun na, lam shagu hpe jaw ya ai gaw kadai re ta? Anhte hpe e asak jaw ai, shinggyim masha hpe hpan da ai Karai Kasang re. Hpan hpajang da ya ai sha n-ga na, agung alau amyu myu hta hkrat sum mat wa ai, yubak ningsin htawng kaw nna mung anhte hpe hkye hkrang la ai. Anhte hpe e htani htana hkrung nga ai ni tai na matu, wudang ntsa e hkum tsup ra n rawng ai, hkungga shan tai ya ai. Shi nan Karai Kasang hte anhte yubak masha ni a lapran e hkum tsup ai, hkinjawng agyi kaba tai nna, htinglu htinglai ya ai, Madu a chyeju nlang hte hpe e myit dum shakawn nga na lam grai ahkyak nga ga ai re. Lahkawng hku nna, akyu hpyi ya nga ai Madu Yesu, Madu Yesu Hkristu gaw akyu hpyi na matu anhte hpe e sharin ya ai sha n-ga nna, anhte hpe e akyu hpyi ya nga Madu re ai, ngu ai hpe e, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 kaw e anhte mu lu na ga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 gaw, Madu Yesu Hkristu a galu dik ai akyu hpyi ga, ngu ai hpe e anhte yawng hkra chye ga ai re. Madu Yesu a akyu hpyi ga, ndai hpe e, 13 lang na Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ga mung nga ma ai re. Nambat langai lang ngu na Yesu a akyu hpyi ai hpe gaw, Luka daw kaba 3 kaji 21 hta anhte mu lu ai. Baptisma hkam la ai aten ahkying hta Madu Yesu Hkristu akyu hpyi ai. Bai nna 14 lang Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ga ngu hpe gaw, Getsemane sun kaw e, Wa e, ndai gaw, ngai kaw nna shalai kau ya lu ai rai yang gaw, shalai kau ya rit, nga nna Madu Yesu Hkristu hpyi ai akyu hpyi ga rai nga ai. Ya anhte Madu Yesu a akyu hpyi ga, 13 lang na akyu hpyi ga, Yawhan daw kaba 17 hpe anhte mada yu ai aten ahkying hta, shawng daw hta e gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang hpang de e, shi hpe shangun dat ai hte maren, shi galaw ra magam bungli ni hpe e, n ngai hpang n ngai, shi galaw ngut kre sai, ngu ai lam hpe e, shi tang madun ai daw hpe anhte mu lu ai. Daw nhkawng ngu na de anhte mada yu ai shaloi gaw, matut nna du na ra ai aten ahkying hta e, shi kau da ra na ndai mungkan ntsa kaw na shi gaw Kawa Karai Kasang kaw wa sa na re ai. Shi ndai mungkan ga ntsa kaw tawn kau da ra na rai nga ai. Shi a sape ni a matu, shi aja awa Karai Kasang kaw e akyu hpyi htinglu htinglai da ya ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Nambat langai hku nna, shi kasha hpe hpung shingkang shapraw ya na matu, Karai Kasang kaw e akyu hpyi ai. Shi hpe shapraw ya na hpung shingkang gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang grau grau nna bai shapraw shadan dan lu na matu, nga nna, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 kaji 1 hte 5 kaw e anhte mu lu ai. Lahkawng hku nna gaw, ndai zawn rai nna, lata la hkrum ai shi a sape ni hpe e, du na ra aten ahkying hta, Kawa Karai Kasang gaw matut nna yu lanu lahku, shangang shakang, shagrin tawn da ya nga na matu, Karai Kasang kaw e, shi a sape ni a matu aja awa akyu hpyi ya nga hpe anhte mu lu ai. Dai hpe e, daw kaba 17, daw kaji 11 kaw e, ning nga nna akyu hpyi ya nga ai hpe mu lu ai. Ya kaw nna ngai gaw mungkan ga e n nga nngai. Dai ni chyawm gaw mungkan ga e nga nga na rai ma ai. Ngai gaw nang hpang de wa na rai nga nngai. Chyoi pra ai Wa e, an gaw langai sha rai nga ga ai zawn, ndai ni mung rai nga mu ga, nang ngai e jaw ai ni hpe na a mying ningsang hta shagrin shangang da u, nga nna akyu hpyi ya nga ai. Bai na, masum hku nna, ndai daw kaji 11 kaw sha, Karai Kasang hpang de shi akyu hpyi ya nga ai gaw, ya kaw nna ngai gaw mungkan ga e n nga nngai, dai ni chyawm gaw mungkan ga e nga nga na rai ma ai, ngai gaw nang hpang de wa na rai nga nngai, Chyoi pra ai Wa e, an gaw langai sha rai nga ga ai zawn, ndai gaw, an gaw langai sha rai nga ga ai zawn, ndai ni mung rai nga mu ga, sape ni langai hte langai myit hkrum kahkyin gumdin ai hte nga nga na matu, Karai Kasang kaw e akyu hpyi ya nga ai hpe anhte mu lu ai. Mali hku nna, daw kaji 13 hta e, ya gaw, nang hpang de ngai wa na rai nna, nye a kabu gara ai gaw shanhte hkum hta nan hpring tup wa malu ga, ngu nna, mungkan ga e ga ndai ngai tsun da nga nngai. Madu Yesu Hkristu shi Kawa Karai Kasang a magam ningsang lam hta gun hpai ai, Karai Kasang a shatsaw shagrau da ai lam hpe hkam la lu ai, kabu gara ai chyeju hkam la lu ai zawn, lata la hkrum ai sape ni langai hte langai mung kabu gara nga lu na matu, Karai Kasang hpang de akyu hpyi ai. Gade kaning re mungkan ntsa, gade kaning re tsinyam tsindam lapran kaw e sak hkrung ai rai timung, jet ai kabu gara ai chyeju gaw, ndai shi a sape ni hkum ngau shagu hta e nga nga u ga, nga nna Karai Kasang hpang de akyu hpyi nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 5 kaji 16 hta, tutnawng e a kabu gara nga mu, nga ai. Kasa Pawlu gaw, kaning re aten ahkying hta, htawng kata kaw na rai timung, kabu gara nga na matu, shi hkam la lu ai kabu gara, Madu kaw na jet ai kabu gara chyeju hpe Hkristan ni yawng hkra, dai chyeju hpe hkam la lu nna, sak hkrung na matu, ndai kaw e tsun nga ai. Bai nna, manga hku nna, Madu Yesu Hkristu akyu hpyi ai ga gaw, daw kaji 15 hta e ning nga re. Ndai ni hpe mungkan ga na htawt la na, ngai hpyi nngai n rai, n shawk n kap ai hta na shanhte hpe makawp maga na she ngai hpyi nngai. Mungkan ntsa e sak hkrung ai ten hta, anhte Chyum laika kaw mung mu lu ai i, ndai ten gaw n shawp dik ai, n kap dik ai ten re. Aten ahkying hpe chye lata mari la mu, nga ai Chyum laika ni anhte na yu ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu mung i, n shawp n kap ai, n shawp la ai mungkan kata kaw e, shi hpe kamsham ai Hkristan hpung masha ni, shi a sape ni hpe e ndai zawn re kaw na makawp maga la na matu, Karai Kasang Wa kaw e aja awa akyu hpyi madi shadaw ya nga ai. Kru hku nna, daw kaji 17 hta e, na a tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu, na a mungga gaw tengman ai lam rai nga lit dai, nga nna Kawa Karai Kasang kaw e hpyi nem ya nga ai re. Chyoi pra ai asak hkrung lam hta e, asak hkrung ai Hkristan hpung masha ni tai nga na matu, chyoi pra ai asak hkrung lam ngu ai shaloi e, ndai kaw e Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ai ga, na a tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu, nga re. Na a mungga gaw tengman ai lam rai nga lit dai, nga. Chyoi pra san seng ai Hkristan kashu kasha ni ngu nna, Madu a chyeju hta anhte Kawa Karai Kasang a man e, ndai chyeju anhte hkam la lu nga ga ai re. Matut nna chyoi pra ai, san seng ai Hkristan hpung masha ni anhte tai lu na matu gaw, tengman ai Karai Kasang a mungga hta e anhte shani shagu sak hkrung sa wa yang she, n chyoi n pra ai anhte hpe e, awu asin amyu myu galaw ai, agung alau amyu myu kaw na anhte lawt lu na lam rai nga mali ai re. Madu Yesu Hkristu gaw shi a kashu kasha ni, tengman ai Karai Kasang a mungga hta chyoi pra ai kashu kasha ni tai na matu akyu hpyi ya nga ai re. Bai nna, sanit ngu na hta, daw kaji 23 hta kaning nga nna akyu hpyi ya nga ta? Nang ngai hpe shangun dat ndai hte, nang ngai hpe tsawra ndai zawn, shanhte hpe mung tsawra nga ndai gaw, mungkan masha ni chye lu na matu mung, nang ngai e jaw ai hpung shingkang hpe ngai shanhte hpe jaw da mase ai, nga nna akyu hpyi re. Grau nna, Kawa a kaba la ai tsawra myit kasha chye na hkawn hkrang nna, dai ni anhte hpe mung kaba la ai tsawra myit hte e, htani htana sak hkrung lam de woi awn lakawn ai Madu Yesu Hkristu a htet da ai lam, nanhte shada da tsawra nga mu. Ndai gaw nye a tara ningnan re ai, nye a ga matsun re nga ai i, ndai lam ni mung anhte Chyum laika kaw mu lu ai rai yang e, mungkan ga de e pru hkawm sa wa ai, mungkan ga de ninghtoi tai na matu, shi a kashu kasha ni hpe e matut nna kaba la ai Madu a tsawra myit hpe chye na nna, ndai tsawra myit hte matut nna lam madun ya na matu, Karai Kasang kaw e Yesu Hkristu gaw aja awa kyu hpyi ya nga ai re. Matsat hku nna gaw, daw kaji 24 hta e, hpa baw nga ta ngu ai shaloi, Wa e, ginding aga garai n lat kaw nna, nang ngai hpe tsawra nga ndai majaw, nang ngai e jaw ai hpung shingkang hpe ngai hpe jaw da ai ni mung, mada mu lu mu ga, ngai nga ai shara e shanhte ngai hte rau nga nga lu na hpe ngai ra nga nngai. Madu Yesu Hkristu shi hkam la lu ai hte maren, shi hpang hkan ai sape ni mung, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpung shingkang hkam la lu na matu, ndai ni hpe e galoi mung kahkyin gumdin nga ya na matu, Madu Yesu Hkristu gaw akyu hpyi ya nga ai re. Bai nna, jahku hku nna gaw, daw kaji 26 hta e, nang ngai e tsawra ai n kaw n wai myit gaw, shanhte hta anga nga u ga mung, ngai shanhte hta anga nga na matu mung, na a mying ningsang hpe ngai shanhte e shachye shachyang mase ai rai nna, a shachye shachyang nga na nngai law, nga nna akyu hpyi ai re. Ndai kaw e gaw, kamsham ai hpung masha ni Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai sape ni gaw, langai hte langai shada da, tsawra matsan dum hkat rai nna, Madu a tsawra myit hpe matut nna, mungkan de shapraw shadan dawng lu ai ni tai wa lu na matu, shanhte hpe matut nna tsawra myit hte e jahpring tsup ya mi, nga nna Karai Kasang hpang de e shi a kamsham ai hpung masha ni a matu, shi hpe kamsham ai kashu kasha ni a matu akyu hpyi ya nga ai Madu Yesu Hkristu re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 hpe anhte hkaja sa wa ai ten ahkying hta, langai kaw gaw, daw kaba 17 kaji 1 kawn 5 hta Yesu shi a matu akyu hpyi ai. Lahkawng hku nna daw kaba 17 kaji 6 kaw na 19 hta sape ni a matu akyu hpyi ya ai. Masum, daw kaba 17 kaji 20 kaw na 26 du hkra hpe anhte bai ginchyum ai shaloi, shi a hpung a matu akyu hpyi ya nga ai Madu re ai. Ndai zawn rai nna, Karai Kasang hpang de madi shadaw ya nna, hpyi shawn ya nga ai akyu hpyi ga rai nga mali ai. Jahtum, hpungdim hku nna, Madu Yesu a akyu hpyi ya ai ga, dai ni anhte langai hkrai hta e, dinghku ni hta e, wuhpung wuhpawng hta diktup nga saga ni, ngu ai hpe anhte bai myit yu na rai ga ai. Garai n diktup shi yang gaw, Madu Yesu hte rau matut nna, Kawa Karai Kasang gaw anhte myit maju jung ai hte hpyi nga ga, kamsham let Madu sharin ya lam hta anhte myit maju jung let hkawm sa nga ga, hpyi mu, shaloi lu la na re. Anhte ra ai lam hpa baw re ta? Kawa Karai Kasang hte anhte matut mahkai taw nga ai ni? Madu Yesu Hkristu a kyu hpyi ga hta maju jung nna, hkawm sa ai, awng dang ai, Hkristan sak hkrung lam hpe e madu lu ai hpung masha ni tai nga ga, ngu nna, ndai hte mi hte e online mungga hpe e garan kachyan dat ai re law. Yawng a ntsa e, Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju tutnawng e rau rai nga u ga.